Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, maluhod po kita para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. Concluding prayer to Saint Anthony of Padua. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles. O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy, whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos marahay na aga po sa indo mga tugang, ngunyan Martes sa duwang simana nin Adviento. Sabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Kerwin Manzanades. Prayer for the gift of life of Noel Canunez family. Thanksgiving for Hannah May Escalante sa kahagadan ni Beth Yao. Thanksgiving for Precious Martinez and petition prayer for healing sa kahagadan ni Beth Yao. Para sa espesyal na kahagadan, Canbulawan family, prayer for pre-boards exam for chemical engineering ni Jermaine Angela B. Prieto, for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Prayer for Richelle Pauline B. Balcueva for successful dental licensure examination ni Eleanor B. Balcueva. Prayer for passing the 2024 bar exam ni Ulysses Malvar. Special man na kahagadan ni Mercy Morante, Garcia family. Prayer for successful surgery and fast recovery of Maria Victoria Abileda, Canmilante family. Prayer for Nika to continue her studies in Legazpi, UST, ni Nenet and Nika de Ratunan. Prayer for successful board exam in aeronautical engineering ni Dion Epifani Andueza. Prayer for agricultural and ecosystem engineer licensure exam 2024 ni Lawrence Anton T. Bungalon. Prayer for successful examination for passing the board exam in agriculture and biosystem engineering ni Cesare Hosea Aranas. Special man na kahagadan ni Velma Alamares. Prayer for healing, Canlongos family. Prayer to pass the agriculture and biosystem engineering board exam ni Maria Elisa Loria. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Esopardo Cantara and family. Carmen kan Esopardo Cantara family. Para kay Lilia ni Emma Chan. Kay Jaime kan Esopardo Cantara family. Kay Mirna ni Wilson T. Vargas D8, D9. Prayer for 40 days of Lani, dulot kan ni Lina Yago Chua and family. 40 days of Lani, dulot ni Gina Y. Mangampo and family. Para kay Melquiades, dulot kan Gonsena and Aringo family. Para kay Jose kang AHS Batch 68. Asin sa kalag ni Santiago, dulot ni Jas Santua. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos sa sinawiton niya to, ang awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin ka naki, asin ka ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang danta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro ka ng Espiritu Santo, mapasa indo ka bos. Asin sa imong espiritu, Maray naga sa indo ka bos, mga tugang. maray na agaman po, Padre. Akuntan sa tuyang mga kasalan, nga ni magkanyo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka.
Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan na sin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon ita sa buhay dadaying kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na nagpahayag kan sa imong kaligtasan sa gabos na puro kan kinaban, magtugot ka na mimibig kami, na maghalat kaming maugma sa kamurawayan kan sa iyang pagkamundag. Huli kay Jesucristo ang kagunang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si Dagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Rangahan nindo ang sakong banwaan, rangahan nindo, ulay nin kagurangnan, Magtaram kamo sa puso nin Jerusalem. Isabi nindo sa iya na ang panahon nin sa iyang paglingkod tapos na ang sa iyang kasalan nabayaran na nag-ako siya sa kamot nin kagurangnan, ninduang padusa para sa gabos niyang mga kasalan. Sarong tingog nagkukurahaw, andaman nindo sa kadlagan andalan nin kagurangnan, tanusan nindo sa lantad ang paglalakawan nin sa tuyang Diyos. Ang lambang saro kababaan panoon, ang lambang bulod asin bukid pantayon, antiko tanoson asin an magaspang saramahon. Dangan ipapahayag ang kamurawayan nin kagurangnan, asin mahihiling nin gabos na tao. Huli ta nagtaram an kagurangnan. Sarong tingog nagbuot, magkurahaw ka, asin ta ako nagsimbag. Ano an ikukurahaw ko? An gabos na laman doot, asin an kagayunan kaiyan, siring sa burak na yaon sa kapatagan. An doot na aalang, an burak na luluyos kun hinahayop nin kagurangnan. Totoo mananggad ang tao siring sa doot, an doot na aalang, an burak na luluyos, alagad ang tataramon nin kagurangnan, nagdadanay sagkod lamang. Tumukad ka sa halangkaw na bulod, maugmang parabarita sa Sion. Ikukurahaw mo sa makusog na tingog, maugmang paraharubay sa Jerusalem. Ikurahaw mo ang daing takot, isabi mo sa mga banwaan ni Huda, uya ang sa indong Diyos, uya ang Diyos na kagurangnan, madatong panunin kapangyarihan, magahadi huli sa mapangyari niyang takyag, ang pagbalos yaon sa iya, ang sa iyang panggana manginginutan sa iya. Siya siring sa pastor na nagpapasabsab kan mga karnero, sa iyang takyag titipunon niya ang mga kordero, kukusugon niya sa iyang daghan, kukuguson niya sa iyang daghan, asin ang mga ina babantayan niya sa dakulang pag-ataman. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan, mag-awit sa kagurangnan an bilog na kinaban. Mag-awit sa kagurangnan, irukyaw ang sa iyang ngaran, araw-aldaw irukyaw ang sa iyang kaligtasan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Isabi sa mga banwaan ang sa iyang kamurawayan, ibantog sa katawuhan ang sa iyang mga ngangalasan. Irukyaw sa mga banwaan ang kagurangnan hadi, siya matanos na maghahadi sa katawuhan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Maugmaan langit, maugmaan daga, siring man ang dagat asin ang gabos na yaon diyan. Ipag-ugmanin gabos na kapatagan, asinin gabos na kahoy sa kadlagan.
An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. Magugma huli ta madatong an kagurangnan. Siya madatong sa paghadi sa kinaban. Siya matanos na maghahadi sa kinaban. Mamumuton na maghahadi sa katawuhan. An kagurangnan sa tong Diyos, madatong daraan kapangyarihan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, ano sa paghuna nindo, halimbawa baga, may sarong tawo na igwang sanggatos na karnero, asin sarok kay ni nawara. Bako daw nababayaan niya, an siyam na pulo may siyam sa sabsaban, asin hahanapon an nawara. Kung sa iyang makua, tutong sinasabi ko sa indo, na ini sa iyang ikakaugma, urog kisa siyam na pulo may siyam na day nawara. Siring man, habukan sa indong ama sa langit, na mawara minsan saro kan masaradit na ini. Mga tugagan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sigiraray maray na aga sa indugabos mga tugang. Pamilyar sa tuyang marahay ining parabola na kung saan pinaghalin tulad ni Jesucristo ang Diyos duman sa sarong tawo na nawaranin saro man sana na karnero asin binabayaan so 99 sa paghanap kay ning sarong nawara. Familiar kita sa mga imahe ni Jesucristo bilang marhay na pastor. So, images usually na hubo-hubo ni Jesus. So, nawarang karnero. O kaya man siya sarong marhay na pastor na nanginginutan sa kadako lamang karnero sa likudan. We are familiar with the story. Pero magayon na tungkusan niya to sa tuyang pagurup-hurup mo niya naldaw, ining tulong gawi kay ining marhay na pastor, asin hilingon man niya to kung ano ang ginigibo kang mahal na Diyos sa tuya. An enot na ginigibo kan mahal na Diyos, iyon na hanapon sunawara. Pinag-describe ni Jesucristo itong shepherd with the lost sheep having his other 99 or leaving his other 99 just to find the lost one. As in siguro ang sa tuyang enot na nasa isip, natatababayaan niya itong 99. Tangani sa nang hanapon itong saro. Binabayaan niya itong 99 sa elements sa mga mabangis na hayop asin iba pa. Well, I'm sure nagpapasiguro man itong marhay na pastor. Asin tinatawan niya man ito ni substitute. Katabang na pastor tangani na maghiling, magataman duman sa 99 na nawara. Minsan ang sa tuyang pag-iisip, kalkuladong marhay. Business-like kumbaga. Nya tata binabayaan mo sa 99 para sa raw ito, bayain na, sa raw man sana. May nabasa ko kay yan, sabi niya, magayon nga iyan, nakaisipan na iyan, kung sa business mananggad, para 1%, it's a loss. Pero we're talking about
persons, people. Paano kung itong sarong tawong ito ikapalan? Paano kung itong sarong tawong nawara na ito ikapalan? So it becomes now a very important parable for you. Because 2,000 years ago, duman sa Palestina, ang mga tao, para sa mga tao, importantihon ang karnero sa apat na, at least for 4 reasons. E not para sa indang ginigibong bado, suwul. Usually, iyo iyan ang ginigibong bado. Pangadwa, suanit kaining karnero. It is used for for leather. Then, pangatulo, ginagamit man ang karnero for spiritual sacrifice. As in man, syempre, pagkakan para sa mga espesyal na okasyon. So, very valuable para sa sarong pastor ang sarong karnero. Pangadua, ang mahal na Diyos pinagsasalbar sa iyang nahanap. We can imagine kung sa nagparasurok ining karnero. We can only imagine kung nagparasain ining karnero na ini, as in kung sa siya susundan kan marhay na pastor. Siguro na istorya ko naman ini sa Indo some few months ago, itong sa kuyang experience kan pinakainot kong pagkahiling kan karnero. Kan pinag-announce sa muya kay ito sa SPFY, dumanan ming lugar para sa muyang special formation. Igwa ngaya dumanin karnero or sheep. Excited akong marhay, nasa isip ko sa mga cuton baga na mga aki na karnero, sa mga arakeki pa, na mapution, ugbon. Pagkaabot ko duman, sabi ko, sain po digdi sa karnero, tigturo sa kuya, mation, mabataon, madungison. Sabi ko, nyata iba ang expectation duman sa realidad. Tamas kisain nga, nagparaduman iyan, brother. Nagparaduman yan sa, mas kisain ang lugar, dakulaon sa lugar na sa muyang dinumanan. So we can only imagine kung nagsain ining karnero na ining karnerong nawara, and what great lengths the shepherd took sa paghanap sa iya. And iyo man inian paglaladawan kan sarong Diyos na kayang magduman sa kung hain kita. Sa sarong Diyos na maduman, mababa sa satuyang estado, tangani sa nang hawason kita, asin isalbar kita. And of course, pangatulong gawi kan mahal na Diyos, iyon pagselebrar when that lost sheep is restored to the flock. Grabe ang selebrasyon. Magabaton nga ni ining tataramo ni Jesucristo, mas maugmapangaya itong marhay na pastor sa nakahanap kay ining saro kaysa duman sa 29 na daiman nawara. So these 3 things, paghahanap sa mga nawawara, pagsalbar sa sainda, asin pagselebrar sa sainda, iyo ini ang tulong gawi kan mahal na Diyos na pinapagirumdum niya, na ginigibon niya sa satuya. Pero sa giraray, ining mga gawi na ini, bako sana, sarong pagpapagirumdum sa tuya, kan grasya kan mahal na Diyos. But this is also an invitation for us to do the same. Nahanapon man itong mga nawawara sa satuyang pamilya, sa mga relationships niyato sa harong, sa komunidad, sa trabaho. Naisalbar man itong mga tao na sa hiling niya to medyo nalilihis kandalan, asin ibalik man niya to digdi sa simbahan. Asin pangatulo, iselebrar itong mga pagkahanap kan mga nawara sa paagi, syempre, kan sa tuyang selebrasyon kan Santa Misa. Amen.
Magpabibikaw mga tugang, tanganingan sa ko, asidan sa idong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, pagkanigwas sa imon mga pamibi, asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kung sain mayong maninigo, anano manatabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat ita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa pakumbabaan kanina akong laman, inutob niyan katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa muandalan ng kaligtasan na dahing kasagkoran, tanganing sa kaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kansayang kamahalan, ikapahiling na gayo na haman niyang gibo, makamtan men panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na lagito na ukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pakabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magaho kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay din buhay, asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kidaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan nakuha sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayang kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo.
Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Amanya mo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadian mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa aroaldaw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdarha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadian, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwidawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikay nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. magpatidarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang uyan, kordero kan Diyos, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na nag-aarang kami, nakikimaherak sa imo kaming nabasogan kakano na banal, tanganing sa pagikan pakisumaro sa mga misteryong ini, tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat, kan mga bagay na kinabano na sin magdayupot sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo na sa mong kaguragnan, Amen. ang kaguragnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katulinongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.